Támuid ag an Bleaist Eolaíochta an sios an RDS tá an seomra lán le foioineh agus támuid ag bualadh le daoine óga ó gach éonáit timpeall na tíre agus ag cloisteáil faoin na tionscnamh eolaíochta tá déanta acu. Den Bleaist Eolaíochta. An féidirlinn spaic lego úsáid chun orlaisí idirghníomhachta a cruthú chun fiabhsaí feil an páistí. Agus tá is an gréis bh obair go dtín, so inis sam faoin tionscnamh. Well, ag an tús bhí muid ag déanamh le rudí le step by step, ach sin bhís muid ag grúpa bháin chun déan beatbox, ach bhí muid ag iar déan rudí le hail ag an aonid nó an na níán, so ahar muid go dtí an sensory speaker. Is bralam like ag feicáil gach well school anseo agus just like na tunseáil gach school. Maybe just like an atmosphere, just gach na like sauce egg shield team full agus gachard. Támuid ag déanamh an céin bhuaile is connectí in an tractory. Tá an tríú buile an cean is láidir in Altarcor, agus tá cean a rinne muid an seo, rinne mé le maiadi, rinne muid é ar scoil agus oibríonn sé an sin. Is brala mé mar ní rinne mé tionscail mar seo agus tá seo like ní rud le haid déanamh. Inis dom céin tionscnamh ar inis den Bleaist Eolaíochta. So rinne tionscail ar an bhfuil tioncar a chi a Lord Majalis. Agus so rinneid síle mar go rathí gasathe go dtí dahanana éidirma mar buan dearg agus cóircha a níor just fananta seo a rathí siad le go dtí áiriste. Thú le gá go dtí an báil agus pic de, agus pic léirmór den na gasraí gom dú. Rinne mar bolcán as paper maché agus paint agus freisin tá póstéir déanta agin le agus rinne mar research faoi cad is cúisle chun é a dhéanamh. Bhí muid ag déanamh tionscnamh céin duch is a déanaan an méid is mó duchar dar fécla. I motharm tá sé suúil ach beidir go bhfuil sé cordial ach níl is gom ach i motharm tá sé suúil.